Lungdamna Lai Siangtho John a lian 20, a neu 1, 2 pan 8 ciang. Nipi kal a ni masa ni zingsang tung khuamial laipi-in Magdala khuami Mary han ah va hawh a, han kongkhakna suang kilikhiasa a om a mu hi. Tua ahih manin Simon Peter le Jesu in a it a nungzuipipa kiangah amah va tai a, amaute in han sung pan Topa a lakhia zo uh hi. Koi lai-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin Peter le a dang nungzuipipa paikhia uh a, han lamah a pai uh hi. A nih un taikhawm uh a, ahi zongin tua a dang nungzuipipa in Peter makhelhin han a tung masa hi. Amah kunsukin a sung a et ciangin tua lai-a om saihadel puan kizialte a mu hi. Ahi zongin amah han sungah lut lo hi. Tua khit ciangin a nunga om Simon Peter a tun ciangin han sungah lut a, a luangtuamna saihadel puan a mu hi. Tua saihadel puan a lutuamna puan tawh omkhawm loin a tuamtuakin kizialin a om a mu hi. Tua ciangin han a tung masa a dang nungzuipipa zong han sungah lut a, a muh ciangin a um hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.